Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntange ryo guha ikaze ngo uzuze twizerane twizanye Ikirundi c'Abarundi. Iki cigwa ni ic'indwi, kikaba ica gatandatu c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika. Uno munsi n'icigwa c'isubiramwo ry'amajwi y'indagi n'ijwi rivuga, nkuko vyanditse uko, be n'amajwi y'imperekeranya abiri n'ijwi rivuga nita imvuzi, nk'uko biri ngaho nyene. Ikivi ca mbere, integerezwa iheruka yo kwandika igisomwa kirimwo imperekeranywa zibiri, iya mbere ari ne, nazo nizi: nce, nde, nge, nje, nke, me. Mugabo iyo me ni ne na me, ne, mugabo izo ni ne zibiri, nse, nte, nwe, nye na nze. Igisomwa rero nanditse ni igisomwa gitoya. Ibisomwa nandika rimwe rimwe hari igihe umengo ntivyumvikana, mugabo nuko biba birimwo ivyese. Mugabo ahandi hoho jewe sinibanda kukumvikana, nibanda ko amajwi twavuganye aba arimwo yose. Ico gisomwa rero citwa Nta Fatiro. Nta fatiro. Ntungire ngo ndinde, ndi umuhungu meze bwa basongore, nca kumugani nzi neza. Nzobayaga bahangama mu rutongati rwa Muremera, hafi yo mu nzamfu zo mu ndebe. Naruka ndora kandi ndangamira, kuko haganwa nsumanyi nasanze rugeze. Ntituri ncenga, turi nyabuna inkehwa zinganya intobo kurura, zikanganya umugunguma guhanda. Nciye nibuka ko nagana nana ngo menyeshe ko tudatinya guhanwa, be n'amahwa duhanda mu kanwa. Abantu menera ibanga, nena nega ibinonko, ntibanwa iwanje, kuko n'ibinjanja bijanjuye bwa njongo ko bakinwa nk'umupira. Nsaba Imana ngo abo bamana wewe nkanje bancire inzira yikanye. Nico rero gisomwa nanditse. Imperekeranya nce: bancire, incenga, ncako, ncaruka, nciye. Imperekeranya nde isanzwe n'imperekeranya nde ari ne na re: aduhanda, ndangamira, mu ndebe, ndinde, ndora. Imperekeranywa nge: abasongore, bahangama, ntungire ngo, rutongati, umugunguma. Imperekeranywa nje: ikinja, njanjikiriye, iwanje. Imperekeranywa nke: ibinonko, inkehwa, nk'umupira. Imperekeranywa me, mugabo ni yayindi ari ne na me: menera ibanga, menyeshe, meze. Imperekeranywa ne, mugabo ari za ne zibiri: nagana, nana, nega, nena. Imperekeranywa nse: nsaba, nsanze rugeze, nsumanyi. Imperekeranywa nte: abantu, intobo, nta fatiro, ntibanwa, ntungire. Imperekeranywa nwe: akanwa, bakinwa, guhanwa, haganwa, ntibanwa. Imperekeranywa nye: tudatinya, yikanye, zinganya. Imperekeranywa nze: inzafu, inzira, nzi, nzobayaga. Ikivi ca kabiri, isubiramwo ry'indagi imwe n'ijwi rivuga, nk'uko biri uko. Aho rero urabona iyo foto ingene imeze. Nza ndavuga ingene indagi n'ijwi rivuga n'amajambo natoye. B canke B: abagabo b'ababo barabaza. C: ceceka iciza c'icico ciwe. D. Da, dadaza udodoza urududu. Fe, futa ifoto y'ifarasi ifise ifi. Ge, uguma uguguna ugigimiza. He, irahise hose none aha nahe. Je, jijura abajuru bajujuta. Ke, kokera ku gakoko gakokeza. Me, ma, mimi tumare umuruma. Ne, nunira uno munoni unonora amano. Pe, pima umupapuro ipikipiki acapa. Re, rorera rero akarorero k'abarara. Se, arasesema sasata umusasa wa saga. Te, atutura umutoto utitima umutima. Ve, ivaga n'ivano bivevuye aca avovota. Ye, ayayata yayayira umuyayi muyaga. Ze, zizane zose mu busize zizize. Ikivi ca gatatu, isubiramwo ry'indagi zibiri n'ijwi rivuga. Be, bwe, abwerabwera bwa kabwa k'amabwena. Bwe, bwana shamba ni bwana w'iwacu. Ce, cwe, icwende ngo cwe. De, dwe, dwibiza udwega iyo yadodwa kare. Dye, rya neza kurya uzi. Fe, fwe, igifwera gisiga ibara aho giciye. Fye, gufyikira n'ubufyinasi bufyura bufyita. Ge, gwe, yagwa gwana urwagwa mu rwato. He, hwe, ahwera ahwamika amaso ati nagahwane. Je, jwe, mujwiza amajwi yiwe aba ati harajwe. Ke, kwe, akwekweza ukwiwe abakwe bamukwa. Ikivi kandi ca gatatu, isubiramwo ry'indagi zibiri nyene. Me, mbe, mbombekera mbanye bambe mboneko. Mfe, mfotora n'imfura mfate mu mfuruka. Mpe, mparira n'imparage ku mpuzu y'impete. Mve, umvira kuko simvuga mvovota imva n'imvi. Mye, gumya imyaba n'imyaho n'imyizi bamfu. Ikivi nyene ca gatatu, isubiramwo ry'indagi zibiri n'ijwi rivuga nk'uko ubona biri. Ne, nce, ncuti, erega nca ncira iyo ncabiti ku ncira. Nde, ndinde yaharinda karanda Uburundi. Nge, ngo ni igihangange n'amakungu asenga. Nje, nje njanjikiriye injabuka zijunja. Nke, nkeneye umukenke nkoza mu nkono nke. Me, mugabo ni yayindi ari ne na me. Meneka amaso, momoka canke maramara. Ne ari za zindi ne zibiri. Ni hanoza uburo nebagura kuko naniwe. Nse, ansega icansi yonsa akakinsubiza nsiba. Nte, nta ntama ntegera kandi nta ntare ntunga. Nwe, akanwa n'umucanwa uhanwa n'ukubonwa. Nye, nyoko ni nyina hinyanyura inyanya nyene. Nze, nzosanza inzara mu nzira inzara isinzikare. Ikivi ca gatatu nyene, isubiramwo ry'indagi zibiri n'ijwi rivuga nk'uko biri uko nyene. Pe, pwe, inkuba ngo pwa icirapwapwagura nyene. Re, rwe, rwajugwe iragirwa mugwire rwa bikorwa. Rye, Harya hirya barya iryoya ryakiye. Se sh ishashara ishisha kuko ishushe nishigisha. Swe aragoswe aca aramuswahira butarageswa. Sye asya ku rusyo rusyoko rivu. Te tse kazatsa namuramutse ko atsibaratse. Twe udutwi twacu twitwa ko twoze twumva. Tye tyorora gutya abanyagisitye n'imatyazo. Ve vye imivyivyi y'abavyara ibavyuka bavyirira. Ye ywe rurahaywa rugatayaywa ruhaywe amashi. Ze zwe hahozwa abazwi ko bahahazwa n'abakizwa. Hariho iyo mbona umengo naribagiye ngaho yari zye. Imuzye barazyorora. Ikivi ca kane, amajwi y'Ikirundi tumaze kwiga gushika ubu ni 64. Urabona hariho a, e, i, o na u, ayo ni atanu. Hakaca haba b na be, bwe na bwe, ce na cwe, de, dwe, dye, fe, fwe, fye, ge, gwe, he, hwe, je, jwe, ke, kwe, me, mbe, mfe, mpe, mve, mye, ne, nce, nde, nge, nje, nke, me, ne, nse, nte, nwe, nye na nze. Pe na pwe, re, rwe, rye, se, sh, swe, sye, te, tse, twe, tye, ve, vye, ye, ywe, ze, zwe na zye. Akaca kwira rero ayo majwi yose 64. Noheraheza ngira nti harya kw'isi nimagiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru, ko nkwigishe nawe mfasha nufyonde aho handitse s'abonner kuko uzoba wiyandikishije, nufyonde ku gakengeri ngo umenyeshwe zina musi nigishije, nusangize abandi iki cigwa ngo ntuce ubwenge wenyene, nunsange kw'ikete muravyo icabarundi@gmail.com ngo unterere canke uhere amazinda. Yari umuronzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Ntafatiro Patirisi. Ndagusezeye nguhezagira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa n'abo ryopfupfahaza, urakagira ibanga n'ibanga ubangiramwo imbuto, urakama wibwa ya marusaza utivye, uragateba gutanga ntebe guturikisha. Ikibirengeye vyose, uragakunda Uburundi, Abarundi n'Ikirundi ngo ntikirundwe mu ndimi, ahubwo bikunde Kirundi cirunde ku kirundo cazo.